C'est ça, on va mettre un composé PRD dessus le téléphone pour montrer son moteur. On est allé pas mal mettre ça sur une moto. On va faire son moteur aussi. On n'en met pas ses pédales. Moi, j'essaie avec quelqu'un qu'on n'aime pas. C'est trop plus compliqué que ça. Les lunettes avec la haute. On les fait un petit shot d'eau. Alors, c'est noir, ça de la peinture. Wow. C'est beau, hein? On n'a pas trop sali. On va prendre notre limite, on va mettre notre doigt. On va mettre ça sur le chrome, on va mettre ça partout. On pourrait le mettre dessus, mais vu qu'on. Je suis avec un chute. Mais si on est patient, il va sécher, il va venir super haut. C'est un produit qu'on a vu tantôt qu'on peut mettre dans le pare-brise. C'est ça, puis notre produit à pneu, il n'a pas fait de dégâts sur le chrome rien. C'est ça, puis le produit à pneu, on peut le mettre sur le siège de la moto. Si on veut, on va faire griller nos doigts. On mettra pas l'eau. On va être ça. On va sécher un petit peu, on va lui on va faire griller nos doigts. Wow. Ça veut dire que c'est pas du simple. Incroyable. On vient de le faire. C'était ça les produits RD. Merci.